¡Vamos, vamos! La tensión que hay, menos aquí. Hay muchas cámaras y en defensa es peor. ¿Sabéis? Cuidado que hay cámaras. Así sonó el primero del Real Madrid, en la cámara del golazo. La cámara del golazo que vio así el segundo gol del Madrid. Atención. Dispara Carvajal. El balón entra, vamos a los banquillos. Primero, fijaos en Zidane. Era el 2-0, su equipo estaba dominando. Se va a secar un poco el sudor y vamos a llevar la cara a ver cómo estaba el Cholo Simeone en este momento. Una imagen que lo dice todo. No he visto mucho al Cholo Simeone así. No hemos parado la imagen, ¿eh? Pero Gallego, yo le vi también enfadado sin hacer aspavientos. Después, unos 10 minutos después, este era el Cholo Simeone. 2-0. Parecía que el Atleti iba a hacer algo más, pero no se le ve al Cholo que estaba viendo lo que había, ¿eh? Cosas que nos han llamado la atención. Si recordáis en el descanso, en esta jugada, Coque, cuando pita a Mateu, pega este balonazo ahí a Vinicius, más que otra cosa de rabia por lo mal que van las cosas. Y nos llama la atención que Coque, que se va, no hace caso a Vinicius y tal, alguien le ha llamado. Coque, ¿qué ha pasado? ¿Quién le ha llamado a dar explicaciones? Sergio Ramos. Hasta la ascendencia que tiene Sergio Ramos sobre Coque, que le ha llamado Coque, y te vienes a dar la vuelta. Pues eso hizo... O sea, lo amansó, ¿no? Pero no, es que es el respeto al capitán de la selección. Estás hablando mucho hoy. Mateo hablaba tanto. Vamos a escuchar sonidos Mateu Laoz en el campo. ¡Déjalo! ¡Juega, vamos, juega! ¡Deja, árbitro! ¡Concéntrate a jugar, vamos, concéntrate a jugar! No hables tanto con el árbitro, dice Oblak. No haría falta que saliese si lo hacemos rápido. ¡Que te la da el chaval! Fuera de... Tenemos que esperar. Es lo que hay, nuevo fútbol. Nuevo fútbol, le dice Ramos, ¿eh? Es lo que hay, nuevo fútbol, Ramos, nuevo fútbol. ¡Sigue, Jorge! Va retransmitiendo la jugada. Siga, siga, balón, seguimos. Mateu, pitamos ya, dice Sergio Ramos. Ahora mismo, Sergio, ya lo verás. ¡Vámonos para allá! Luego vemos más de ese partido.